maluk haree-na'in Tatoli ninian ne'ebé akompaña hela programa Tatoli Hakbesik ba edisaun ohin. Nonu governu konstitusionál ne'ebé lideradu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão aposta maka'as iha dezenvolvimentu ba implementasaun podér lokál no desentralizasaun. Tanba ne'e, governu sentrál kontinua ona hakbesik ba munisípiu ida-idak hodi rona no haree direta preparasaun kondisaun mínima ba implementasaun podér lokál no desentralizasaun. Hanesan ita-boot sira hatene, nonu governu esforsu maka'as oinsá bele implementa podér lokál hodi fahe podér mai lokál, nune'e bele foti rasik desizaun, halo implementasaun ba programa sira, nune'e bele benefísiu ba povu. Liuliu programa hirak ne'e, Parlamentu Nasionál mak sai hanesan órgaun ida ne'ebé esensiál tebes hodi prodús lei, foti desizaun sira. No mak ne'e, Parlamentu Nasionál prodús ona lei lubun ida relasiona ho podér lokál no desentralizasaun. Atu hatene di'ak liután kona-ba lei hira mak Parlamentu prodús, tuirmai ami sei entrevista ho membru Parlamentu husi bankada governu, Patrocínio Fernandes. Tuirmai, ita akompaña. Kualkér governu ida iha obrigasaun atu kumpre Konstituisaun hodi implementa saida maka Konstituisaun ne'e hatete rasik. I hanesan ne'e, iha hahú husi primeiru governu to'o iha nonu governu ohin loron, esforsu maka'as hela buka oportunidade hotu-hotu, buka posibilidade hotu-hotu, para depois atu bele introdús oinsá maka bele implementa podér lokál. Ninia objetivu ne'e para atu lori governasaun hakbesik liu ba povu. I entaun, iha 2016 konsege prodús tiha lei pensa podér lokál ho eleisaun munisipál nian. Maibé depois, Prezidente da Repúblika iha tempu ne'ebá veta tiha. Depois iha 2018, 19, Ne'e nu'udar mós tinan ida.